si Captain America. Eto na. Either sweep o makakaisa pa. Ina Lakers, please. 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 Lolo Bron, ikaw na bahala. Okay, dating gawin. Race to 10, match winner, tsaka spread. Lolo Bron, namaragasa. Sa tilak, Lolo Bron ha. 5, 4, 3, 2. Nice one. Nice! 2-0! Nice one, pare. Iton, ayusin mo, Iton. Nung game 3, bumalik ka sa pagka-marshmallow, ha. Hindi ko gusto yun. Alobo! Putang ina mo, palobo. Chong! Sarap mo ganunin. Ayop ka. Baway. Tres din tayo siguro. Lolo Bron, 4-3. Isa pa. Ay, sayang. Down. Depensa. Tigas-tigasan nyo na. Wala nang chance yan. Putang ina mo, AJ Mitchell. Hayop ka. Mabisa din talaga tong hayop na to eh. Basket. 3 ribs. Smart. Ina mo. Bulturo. Ano ba? Sila kada baba ng bola sa kanila. Uy, nangawak oh. Nice one. Mawag din. Ugali ng OKC ang manghila-hila ng ganyan eh. LeBron. Smart again. Tangina mo, Smart. Convert mo na yun. Tayo guys. Tangina ni Smart. Bobo eh. Dalawang sablay sa tres. AJ na naman. Rebound. Nang sisil si Rui oh. Rui. Fade away. Bang! Mr. Consistent. Mr. Consistent. Back at it again. Depensa. Kulong na. Traveling na oh. 3 seconds na oh. Putang ina mo naman. Nakatira pa din yun. Karte Austin. Rui! Ang alap nila sa tres, pare. Di maganda to. Nice one. Good D. Push, Lolo Bron. Nice pass. Nice! 7-6. Hindi lang umuhulog yung mga tres eh. Umuhulog sana kahit isang tres man lang oh. Fairness, maganda naman yung depensa guys eh. And dito na kasi si Captain America eh. Walang tres. Rebound. Nice one, okay? Lalamang tayo, Lolo Bron. Foul. Nice one. Free throw, 3 ah. Free throw yan, 3. Si Lolo Bron yan eh. Si Dillon Brooks nanonood. Animal ka, Dillon. Katabi ka bang kalbo ah. Pangalawang buslo, Lolo Bron. Ulog na yan. Okay, 8-7. Ito na, depensa. Walang tres ha, walang tres. Please, walang tres. Si Palobo, titira ng tres yan. Patay, nakatira na sa SGA. Palobo! Naman. Yasashi rashita sora o utsushite koso biru ga Animal ka talaga. Tagos nyo na lang yung match winner. Sige na.